¿Viste el rayo? Se viene mal, negra. Me vengo acá a la esquina para que veas. Mira allá abajo lo que es la tormenta eléctrica allá abajo. La tormenta eléctrica que hay es terrible. La tengo arriba, todavía no cae ninguna gota acá. Allá es terrible como está. Parecen flashes. Está acá arriba la tormenta, pero no cae una gota. Recién están cayendo una que otra gotita.